batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: بلى وربي لتبعثن. وقال الله سبحانه وتعالى: والموتى يبعثهم الله. وقال الله سبحانه وتعالى: فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر. صدق الله العظيم. Durus at-Tawhid wa Tafsir al-Quran al-Karim gurufór maze asó de muazzaz mukarram murubbi ól, dustó ahbab ól, báiyain ól, taleb elóm ól, aziya 8 nombor ól deki doros, tawhid adde iman ól deki mutaallek. 8 nombor dorosor moudu óibo de al-ba'thu ba'da al-maut. Moutor baade tamam insán adde jinnatore ar tamam jandar ókkolore Allah tabaraka wa taala jama goribo de, Allah taala ól deki ziyata goribo de. Yián ól deki aziyar ól deki dorosor ól deki moudu. إخوة الإيمان، أحبتي في الله، Islamor akida óilde, musolmanor akida óilde, hás gorí óilde ki Ahle Sunna wal Jamaa, itarar óilde ki akida óilde, أن البعث بعد الموت حق. Moutor baade Allah tabaraka wa taala ziyata goribo de, yián óilde ki hók. Moutor baade tamam insán adde jinnatore, tamam jandarore Allah tabaraka wa taala óilde ki ek din óilde ki kiyamotor baade óilde ki jama goribo de. E jinis yián Kitabullah zoriya óilde ki sabet, endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor zoriya óilde ki sabet, ar baade óilde ki akoliye yián óilde ki taslim óilde ki gore, ar tamam óilde ki salfe salihin óilde ki ijma óilde على إثبات البعث ليوم القيامة. Kiyamotor baade Allah tabaraka wa taala tamam maincór óilde ki ar matta óilde ki dubara óilde ki ziyata goribo de, yián óilde ki salfe salihin ókkolor óilde ki ijma. إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taala Qurane Karimor óilde ki uggwá ayator maze kiyamotor baade óilde ki tamam insán adde jinnatore óilde ki, tarare óilde ki, ar matta óilde ki ihya goribo de, ziyata goribo de, yiánor mutaallek óilde ki uggwá ayator maze Allah tabaraka wa taala boyan formadde, قل بلى وربي لتبعثن. Ó nobi, tuñí óilde ki e mushrikine Makka ókkol, ze tará óilde ki moutor baade óilde ki ziyata ónore óilde ki inkar óilde ki gorer, itarare tuñí óilde ki e hotá hoói de hondilla, بلى, kiyó nehi, kene óilde ki noóibo, وربي, añár Robor óilde ki kosóm, لتبعثن. ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Añár Robor óilde ki kosóm, tuáñrare hámaka óilde ki, kiyamotor baade óilde ki, tuáñrare hámaka óilde ki, ar matta óilde ki, لتبعثن, tuáñrare óilde ki baas gora zaibo, tuáñrare óilde ki ar matta óilde ki ziyata óilde ki gora zaibo. ثم لتنبؤن بما عملتم, ar duniyar maze óilde ki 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 óilde ki amol ókkol óilde ki goijjíla, ínor babote óilde ki tuáñrare óilde ki zanai diya zaibo, hóbor óilde ki diya zaibo yakinan. وذلك على الله يسير. Moutor baade óilde ki manúicor óilde ki ziyata goron, fottí uggwá jandar óilde ki ziyata goron, yián Allah tabaraka wa taala lói re beca beci óilde ki asan ekkán óilde ki jinis. Endilla ahibbati fillah, Allah tabaraka wa taala Qurane Karimor óilde ki areggwá ayat, ziba óilde ki Suratul An'amor maze óilde ki zikir asé, ibar maze sarih goriyóre Allah tabaraka wa taala e hotá boyan formaiye de, "والموتى يبعثهم الله." Amwat ókkolore, mane zetará óilde ki mori giyé goi ítarare, يبعثهم الله, kiyamotor baade nafkaye saniyar maze, dusra óilde ki nafkar maze Allah tabaraka wa taala ítarare ki goribo? Ziyata óilde ki goribo, ihya óilde ki goribo, baas óilde ki goribo. Endilla ikhwatal iman, Qurane Karimor óilde ki areggwá ayat, ziba óilde ki Suratut Tariqor maze asé. E ayator maze Allah tabaraka wa taala boyan formadde, insanore kengori foila cúrur maze óilde ki nasha goijje de, insanore foila cúrur maze óilde ki kengori óilde ki foida goijje de, yiánore daháiyore Allah tabaraka wa taala hoódde, ze insan age óilde ki wujudotor maze óilde ki no accíl, e insanore óilde ki añí Allah tabaraka wa taala hondilla tortib loiyóre óilde ki duniyar maze óilde ki foida goijjí, yián ó insan zati ekkána gorí óilde ki báfi soó na. Zodi yián zodi báfi zodi soódde óile, tóile tor maze óilde ki hotá buzí faribá. Añí Allah tabaraka wa taala moutor baade yó ar mata óilde ki tuáñra óilde ki ar mata dubara óilde ki ihya gorónor uore, ziyata gorónor uore kiyasi kudrot óilde ki rakí. E hotá óilde ki tuáñra óilde ki buzí faribá. Tóile ikhwatal iman, Suratut Tariqor maze Allah tabaraka wa taala boyan formadde, "فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر." فلينظر الإنسان مم خلق. Ó insan zati, añí tuáñrare óilde ki hondilla jinísottú óilde ki foida óilde ki goijjí, yiánor maze ekkána gorí óilde ki gour fikir óilde ki goríyore soó na. فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر. Ó insan zati, añí Allah tabaraka wa taala tuáñrare hon jinísottú óilde ki foida goijjí, yiánor maze ekká gorí óilde ki báfi soó na, tuáñrare خلق من ماء دافق. Tuáñrare uggwá óilde ki nafak óilde ki monir óilde ki fura, ziba óilde ki ماء دافق. Mane fálde de endilla uggwá óilde ki monir óilde ki furattí, endilla uggwá óilde ki fanittí. Añí Allah tabaraka wa taala tuáñrare óilde ki foida goijjí de none. Ze óilde ki ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. Ze óilde ki, mane nafak óilde ki monir óilde ki fura iba, bafor óilde ki fiçottí, بين الصلب، الصلب, yáni óilde ki ظهر الرجل, morotfuar óilde ki fiçottí, والترائب, ar baade óilde ki maiyafuar óilde ki fistanor óilde ki háddhir mazottí, hode e faní ibare óilde ki añí nelaiyóre, e faní ibare óilde ki maar rehemor maze óilde ki diyóre, maar rehemor maze óilde ki woktan fowoktan óilde ki yá ibare óilde ki añí torbiyot gorí, nutfattí óilde ki ibare louwor óilde ki tukura banai, louwottú óilde ki ar mata óilde ki gustor óilde ki tukura banai, ibar maze óilde ki ar mata óilde ki ezam di, ibar maze óilde ki laham di, gusto di, baade óilde ki tuáñra maar feçor bútore hoto cúndoijja uggwá, ahsane takwim wala uggwá, baade óilde ki maar feçor maze óilde ki insan añí óilde ki foida goijjí. Tóile ze Allah tabaraka wa taala tuáñra kessú óilde ki no accíla de entu, maar feçor maze óilde ki añí tuáñrare óilde ki uggwá óilde ki nafak óilde ki monir furattí óilde ki añí Allah tabaraka wa taala óilde ki foida goijjí de none. Tóile tuáñra zodi yián mikká zodi gour fikir zodi goró de óile, báfa sinta zodi goró de óile, tóile e hotá buzí faribá de, إنه على رجعه لقادر. Becók Allah tabaraka wa taala e insan ibare óilde ki mout donor óilde ki baade ar mata óilde ki dubara óilde ki ziyata goron, yián uore Allah tabaraka wa taala ki raké, óilde ki kudrot óilde ki raké. Ahibbati fillah, Allah tabaraka wa taala insanor óilde ki nash'atul ula, foila óilde ki insanor óilde ki banaiyé de, Yián loiyóre óilde ki Allah tabaraka wa taala ayat ibár maze óilde ki e hotá óilde ki hoódde hondilla, إنه على رجعه لقادر. Ó insán, tuáñra óilde ki ek zamanar maze óilde ki no accíla, añí Allah tabaraka wa taala óilde ki uggúa óilde ki nafak óilde ki monir fúçattí, ze óilde ki nafak óilde ki monir fúça óilde ki dafiq, fal loiya, ar íba óilde ki neillé de óilde ki maar óilde, mane bafor óilde ki fiçótti adde, baade óilde ki maar óilde ki fistan óilde ki mazottí óilde ki nafak monir óilde ki fúça íba óilde ki neillé, e dunuware óilde ki jama gorí, baade óilde ki ar mottó óilde ki añí, mane maar rehemor maze diyóre, añí tuáñrare óilde ki foida gorí óilde ki dahái diyé né. Tóile óilde ki ze Allah tabaraka wa taala endilla gorí faijjé, إنه على رجعه لقادر, íba yar mottó dubara moutor baade óilde ki tuáñrare ziyata gorónor iyót ki raké, kudrot óilde ki raké. Ahibbati fillah, Ibrahim aláihis salatu wassalam e hálot yián óilde ki dekonor baade taajjub óiyore óilde ki tíyaiyore óilde ki yían maze óilde ki báfa sinta óilde ki gorér. E mora gadá ibá doriyar hañsar maze óilde ki fori táikke. Baade óilde ki zuar aiyóre, baade óilde ki zuaror fúañre hodún óilde ki hitan ókkol, mas ókkol óilde ki aiyóre, e mora gadár ibár óilde ki gusto ókkol óilde ki siri siri óilde ki hár. Ar entú kessú óilde ki fori zargói de, óilde ki doriyar faní óilde ki báiyore óilde ki loi zargói. Tóile Ibrahim aláihis salatu wassalame báfedde, e óilde ki mora gadá ibá, ze mora gadár óilde ki gusto ókkol tukura tukura óilde ki óiyore, ek ek masór óilde ki feçor maze óilde ki gólor goi, ar kessú óilde ki doriyar óilde ki fanír maze óilde ki báiyore óilde ki zargói. Aró Ibrahim aláihis salatu wassalame óilde ki aró dekédde óilde ki hondilla, hotón baade óilde ki zuar óilde ki zonor fúañre fúañre, zettór maze óilde ki báça aiccé, doriyar mas ókkol zettór maze óilde ki báharor maze óilde ki lami giyé goi. Dekédde óilde ki hondilla, kúckir óilde ki januar ókkol óilde ki aiyóre, fáçi siri óilde ki há de, mora há de endilla óilde ki januar ókkol óilde ki aiyóre, baade óilde ki e mora gadár ibár óilde ki gustottú óilde ki siri siri, siri siri óilde ki hotón fan óilde ki tará óilde ki háilo. Ibrahim aláihis salatu wassalam e hálot óilde ki dekonor baade aró taajjub óiyore óilde ki e jinisor mikká óilde ki sai táikke ar báfa sinta gorér. Hotón fan óilde ki kúckir zominor óilde ki januar ókkole aiyóre óilde ki mora gadáttú kessú gustor tukura wagera háiyore baade óilde ki giyé goi. Acanok saádde óilde ki boiyar aiccé, boiyaror fúañre óilde ki tuyur ókkol óilde ki aiccé, faik fucú ókkol óilde ki aiccé. Mora gusto óilde ki há de, mora há de endilla óilde ki faik fucú ókkol óilde ki aiccé. Aiyóre baade óilde ki e faik ókkol óilde ki mora gadár ibáttú óilde ki gusto ókkol óilde ki, mane siri siri, siri siri óilde ki baade óilde ki tará boiyaror maze óilde ki, hogár maze óilde ki uri uri óilde ki mora gadár óilde ki gusto ókkol óilde ki hár. Tuyur ókkole, faik fucú ókkole kessú gusto hár, kessú gusto óilde ki zominor maze óilde ki foriyóre óilde ki cíça cítta ói zargói. Ikhwatal iman, Ibrahim aláihis salatu wassalam e hálot yián óilde ki dekonor baade aró óilde ki beca beci óilde ki taajjub ói zaigói. Taajjub ónor baade óilde ki mone mone óilde ki báfedde hondilla, dile dile óilde ki báfedde óilde ki hondilla. E mora gadá ibá hotón fan óilde ki íbar gustor óilde ki doriyar mase óilde ki háiye, muktalif óilde ki masór óilde ki feçor maze óilde ki íbar gusto óilde ki giyé goi. Ar kessú óilde ki gusto ókkol baade óilde ki doriyar fanír maze óilde ki báiyore óilde ki giyé goi. Ar e mora gadá ibár óilde ki gusto ókkol siri siri óilde ki hodún óilde ki zominor óilde ki jandar ókkol óilde ki endilla óilde ki kuñur cíyal iíne aiyóre óilde ki hotón fan óilde ki háiyore óilde ki giyé goi. Ar hotón baade óilde ki tuyur ókkole faik fucú ókkole aiyóre óilde ki háiyore giyé goi. Tóile e mora gadá ibár óilde ki gusto ziín asé, láham ziín asé, iín óilde ki mane reza reza óilde ki ói giyé goi. Muktalif óilde ki haiwanator, muktalif óilde ki mane januar ókkol óilde ki feçor maze óilde ki giyé goi. Kessú óilde ki doriyar masór óilde ki feçor maze, kessú doriyar fanír maze bái giyé goi. Ar kessú óilde ki kúckir óilde ki januar ókkol óilde ki háiyore giyé goi, ítara feçor maze giyé goi. Ar kessú óilde ki faik fucúr óilde ki feçor maze óilde ki giyé goi. Endilla uggwá óilde ki mora gadá. Ibáre de Allah tabaraka wa taala óilde ki hámaká de óilde ki tamam jandar ókkol óilde ki Allah taala óilde ki joma goríbo kiyamotor baade. Yián de óilde ki hoiyé, yián de óilde ki añí, yián or de óilde ki añí Ibrahim de óilde ki iman óilde ki rakí. Kintu Ibrahim aláihis salatu wassalamor óilde ki dilor maze cók foida óiye de. Keéngorí óilde ki Allaye óilde ki e mora gadá ibáre óilde ki ziyata goríbo de. Keéngorí óilde ki mori giyé de manúic ókkolore, insán adde jinnatore, endilla tamam jandar ókkolore Allah taala óilde ki kengóri óilde ki joma goríbo, kengóri óilde ki ziyata goríbo de. Yián óilde ki saibólla, suge saibólla, Ibrahim aláihissalatu wassalamottu óilde ki cók óilde ki foida óiye. Ziyánor zoriya Ibrahim aláihissalatu wassalame Allah tabaraka wa taalar hañsé óilde ki sual gorédde hondilla, "Ya Rab, arini kaifa tuhyil mauta." Ó Rab, ó añár óilde ki Porwardegar, tui óilde ki murdar óilde ki kengóri óilde ki ziyata gorós de, kengóri óilde ki ziyata gorós de, ei jiníssán ekká gorí óilde ki tui añáre óilde ki añár suk dahá óilde ki dahái de sána, liyatma'inna qalbi, añár kolb óilde ki itminan óibolla bóliyore. Ikhwat al iman, ibá óilde ki ek óilde ki rewayat. Ar uggwá óilde ki rewayat óilde ki endilla asé de, Ibrahim aláihissalatu wassalam zettót maze óilde ki Nomrud loiyóre óilde ki, mane, hujjot góra gorí zettót maze óilde ki, mane, diyé. Tóile Nomrude zettót maze Ibrahim aláihissalatu wassalamore óilde ki fusár goijjé, tor Rob óilde ki honnúa? Ibrahim aláihissalatu wassalame ettót maze óilde ki Nomrudore óilde ki juab diyé de hondilla, "Huwalladhi yuhyi wa yumit." Hóde añár Rob óilde ki uba, zibáye óilde ki ziyata yó goré, ar baade óilde ki mout óilde ki de. Tóile Ibrahim aláihissalatu wassalam e hotá hoónor baade Nomrude óilde ki duwá óilde ki ziyólottú óilde ki fáñcir hókum óiye de, endilla óilde ki duwá óilde ki manúic óilde ki mataiyé, matai baade óilde ki uggwáre óilde ki kotol goijjé, ar uggwáre óilde ki azadi óilde ki hálasi óilde ki di félaiyé. Ibrahim aláihissalatu wassalamore Nomrude óilde ki hoódde hondilla, "Ó, mane, Ibrahim, tor Robe zodi, mane, ziyata gorí fare ar zodi, mane, mari zodi fare de óite gele, nauzubillah, añí Nomrud yó de, mane, ziyata yó gorí fari ar baade óilde ki mari óilde ki fari. Sa, e manúic ibáre óilde ki añí azadi di félaiyí, ibáre óilde ki fáñcir hókumottú óilde ki añí óilde ki hálasi diyí, tóile ibá ki ói giyé goi, ibá óilde ki ziyata óiye, ar zibáre óilde ki añí óilde ki fáñci di félaiyí, kotol gorí félaiyí, ibáre óilde ki mout dilam diya." Ibrahim aláihissalatu wassalam e Nomrudor óilde ki hotáre óilde ki fúniyore, e Nomrudolla bóliyore yián óilde ki kafi no. Yiánor baade óilde ki Ibrahim aláihissalatu wassalame arekkán óilde ki hujjot diyé de hondilla, hóde añár Rob óilde ki ubaye, uba, zibáye óilde ki macríkottú óilde ki, mane, ki gorí fare, mane, belore óilde ki tuli óilde ki fare. Añár Rob óilde ki uba, zibáye óilde ki fottí din fukottú óilde ki, mane, cómsore óilde ki ki goré, mane, tulu óilde ki goré, añár óilde ki Rob óilde ki ibá, ar óilde ki mogribottú óilde ki dhufa, ibá óilde ki añár Rob. Fa'ti biha minal magrib, tui zodi, mane, nauzubillah, tui zodi, tottú zodi takot asé, tui zodi rububiyotor zodi dawa zodi goródde óite gele, tóile ekkána goríyore tui, mane, añár Robe de óilde ki fukottú óilde ki belore óilde ki ulaiyore óilde ki dahá, tulu goríyore óilde ki dahá, hóde tui ekkána goríyore óilde ki belore, azi ekkána gorí óilde ki fosímottú óilde ki ulaiyore óilde ki dahá sai. Fabuhitallazi kafar. Ettót maze óilde ki Nomrud zibá asé ibá, mane ki giyé goi, mane ammúkka giyé goi, ar juab dibálla óilde ki nái, mane juab dibálla bóliyore óilde ki ar nái, mane eddurar maze óilde ki Ibrahim aláihissalatu wassalamor montú óilde ki íte óilde ki hóñri giyé goi. Tóile e kissá ibár matahátor maze zaiyóre Ibrahim aláihissalatu wassalame Nomrudore de hoiyé, añár Rob óilde ki uba zibáye óilde ki, mane morare óilde ki ziyata gorí fare, ar ziyatare óilde ki mout óilde ki di fare. Yián de óilde ki Ibrahim aláihissalatu wassalame hoiyé de uwá, Ibrahim aláihissalatu wassalamor dilor maze ekkán cók foida óiye de óilde ki hondilla, ekkán óilde ki tañr dilor maze óilde ki arzu foida óiye de óilde ki hondilla. Allah tabaraka wa taala ekká goríyore añáre, mane morare kengóri óilde ki ziyata goré de, yián ekká goríyore óilde ki daháito, tóile ettót maze óilde ki añár dillán óilde ki aró beci óilde ki itminan óito. E hotá óilde ki buzíyore Ibrahim aláihissalatu wassalame Allah tabaraka wa taalar dorbaror maze ki goijjé de, sual goijjé de. Tóile baharhal, ziyán ók, Ibrahim aláihissalatu wassalame Allah tabaraka wa taalar dorbaror maze ki goijjé, sual goijjé de óilde ki hondilla, "Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Yiánore Allah tabaraka wa taala formadde, "Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Wadhkur ayyuhal aqil. Ó akolman óilde ki insán, ó októr hotá óilde ki yad gor, zettót maze óilde ki añár nobi óilde ki Ibrahime añí Robbul Alaminor hañsé óilde ki hotá óilde ki sual goijjé, hon hotá? رب أرني كيف تحيي الموتى. Ya Rob, tuñí añáre ekkená goríyene murdar óilde ki, keéngorí óilde ki ziyata goró de yían ekká gorí óilde ki, añáre ekká gorí óilde ki dahó na, añár sugór muúntu óilde ki dahó na. Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore óilde ki hoódde hondilla, قال أولم تؤمن. Ó Ibrahim óilde ki tottí yían uore óilde ki iman nái né ki? قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Ibrahim alaihissalatu wassalam hoódde, ya Rob, yakinan óilde ki añáttí yían uore óilde ki iman asé. Murdar óilde ki tuñí ziyata gorí faro de. Mori giyé de manúicoré, mori giyé de jandaroré tuñí ziyata gorí faro de. Yían uore óilde ki añáttí ki asé, iman óilde ki asé. ولكن ليطمئن قلبي. Walakin óilde ki añár itminane kolb olla bóliyaré, ilahal alamin, añí tuáñr hañsé óilde ki jinis yían sual gorí de. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore hoódde hondilla. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala Qurane Karimor ar uggwá óilde ki ayator maze óilde ki boyan formadde, انظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Allah tabaraka wa taala akol mon ókkolore hétab gorí hoódde, فانظر إلى آثار رحمة الله. فانظر أيها العاقل. Ó akol mon wala óilde ki insan, hoódde tuñí Allah tabaraka wa taalar óilde ki rahmotor óilde ki ze asar ókkol óilde ki asé, yían óilde ki miyórar mikká ekkená gorí óilde ki tuñí óilde ki nozor gorí óilde ki só, báfa sinta gorí óilde ki só. Asmanor maze óilde ki miyóra diyóre, éntu óilde ki baric óilde ki nazel goríyore, كيف يحيي الأرض بعد موتها. Keéngorí óilde ki Allah tabaraka wa taala zominor óilde ki ziyata goijjé, بعد موتها, zomin óilde ki mori zonor baade. Zomin óilde ki zor no fonor zoriya, faní no fonor zoriya, zomin óilde ki mori giyé goi, fáçi fáçi óilde ki tozza tozza óilde ki ói giyé goi. En halotor maze Allah tabaraka wa taala miyóla óilde ki aníyore, e miyólar zoriya óilde ki zominor maze óilde ki zor diyore, baade óilde ki mora zominoré ki goijjé? Ziyata óilde ki goijjé. Hoódde ze Allaye zomin óilde ki mori zonor baade, zominor óilde ki ar mottó óilde ki asmanottú óilde ki zor diyore, asmanottú óilde ki rahmotor óilde ki zor diyore, zomin yíanoré ki goijjé óilde ki ziyata óilde ki goijjé. Hoódde yíanor mikká ekkená gorí óilde ki ó insan, ó akol mon óilde ki insan ekkená gorí óilde ki nozor gorí sa, báfa sinta gorí sa. إن ذلك لمحيي الموتى. Hoódde zibáye mora zominoré óilde ki ziyata óilde ki gorí faijjé, íbaye murdaré yó ki gorí fare? Ziyata óilde ki gorí fare. Mori giyé de manúic íbaré yó ar mottó óilde ki gorí fare? Ziyata óilde ki gorí fare. وهو على كل شيء قدير. Íba hár jinisor uore ki raké? Kudrot óilde ki raké. Ahibbati fillah, e ayat íbar zoriya óilde ki buzá zadde hondilla, Allah tabaraka wa taala becók manúic óilde ki mori zonor baade manúicor óilde ki ar mottó óilde ki ziyata goríbar Allah tabaraka wa taalattú ki asé? Kudrot óilde ki asé. Endilla tamam óilde ki salfe salihin ítara e hotár óilde ki ijma óilde ki hondilla, yáni Allah tabaraka wa taala moutor baade insanore ar mottó óilde ki ki goríbo óilde ki ziyata goríbo, yían óilde ki hók, yían óilde ki sahí, yíanor maze óilde ki honó óilde ki cók nái, yíanor uore óilde ki ijma, ijmaye salaf, salfe salihinor óilde ki yíanor uore óilde ki ijma, sahabaye keram ókkolor óilde ki yíanor uore óilde ki ijma, tabiin tabe tabiin ítarar óilde ki ijma, أن البعث بعد الموت حق. Moutor baade Allah taala óilde ki ar mottó tamam insanor de jinnator óilde ki joma goríbo de, ítarar óilde ki ar mottó baas goríbo de, ítarar óilde ki ziyata goríbo de, yían óilde ki hók. Hadis or maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formaiye, Jabir radiyallahu anhu, tañí óilde ki rewayat gorer, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde, يبعث كل عبد على ما مات عليه. Fottí uggwá bondare Aramottú óilde ki ziyata gorá zaibou. Íte ziyán uore ki goijjé, moijjé. Zodi Islam loi zodi moijjé de gile Islamor uore óilde ki íbare mane ziyata óilde ki gorá zaibou. Ar zodi íbare, íba zodi kufor adde cirik loi zodi moijjé de gile, tóile tor maze óilde ki íbare kufor adde cirikor uore ki gorá zaibou, baas óilde ki gorá zaibou. أحبتي في الله، إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taala Qurane Karimor óilde ki beca beci óilde ki zaga ókkolor maze Allah taala óilde ki manúic mori zonor baade aramottú óilde ki ziyata gorí fare de, endilla óilde ki beca beci óilde ki kisas ókkol Quran Corifor maze Allah tabaraka wa taala óilde ki boyan óilde ki goijjé de óilde ki asé. Ere bútore óilde ki uggwá kissa óilde ki Allah tabaraka wa taala óilde ki boyan goijjé de Ibrahim alaihissalatu wassalamor óilde ki babote. Ibrahim alaihissalatu wassalamor óilde ki kissa yián óilde ki boyan goríyore Suraye Bakarar maze Allah tabaraka wa taala formadde, وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Ei ayat ibár maze, أحبتي في الله, Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamor óilde ki kissar óilde ki boyan goijjé. Ze kissar maze Ibrahim alaihissalatu wassalam Allah tabaraka wa taalattú óilde ki murdare óilde ki kengóri óilde ki ziyata goré de, yiánore deháiballa Allattú ki goijjé, sowal óilde ki goijjé. Ibrahim alaihissalatu wassalam Allah tabaraka wa taalar hañsé óilde ki sowal gorédde, رب أرني كيف تحيي الموتى. Ó Allah, tui óilde ki mautare, murdare óilde ki kengóri óilde ki ziyata gorós de, yián ekkána gorí óilde ki añáre suk dahá óilde ki dahái óilde ki de sána. Take añár kolob ki ófan, itminan óilde ki ófan. Allah taala óilde ki Ibrahim alaihissalatu wassalamore fusár gorédde, قال أولم تؤمن. Ó Ibrahim, añí morare óilde ki ziyata gorí fari de, yián uore óilde ki tui óilde ki iman óilde ki no anos niki, biccác óilde ki no anos niki? Ibrahim alaihissalatu wassalame Allah tabaraka wa taalare juwab dede, قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Ibrahim alaihissalatu wassalame hoódde hondilla, بلى, كيوں نہیں يا رب؟ Ó Allah, añí óilde ki kengóri óilde ki iman óilde ki no aníyum, becók óilde ki añí morare óilde ki tuñí óilde ki ziyata gorí faro de, yián uore óilde ki becók óilde ki añí óilde ki iman óilde ki rakí. ولكن ليطمئن قلبي. Hoóde kintu añí óilde ki tuáñre sual gorídde óilde ki, añár óilde ki kolobor óilde ki itminan óiballa. Añí zettót maze óilde ki suge óilde ki ra'yal ain zettót maze óilde ki dekíyum, ettót maze óilde ki añár kolob óilde ki aró óilde ki beci óilde ki itminan óibo. Yíanolla bóliyoré Robbul Alamin, añí óilde ki tuáñr hañsé moraré keéngori óilde ki tuñí óilde ki ziyata goró de, yíanor babote óilde ki añí óilde ki sual gorídde. Ahibbati fillah, tafsiror maze óilde ki aiyér de hondilla, Ibrahim aláihis salatu wassalam Allah tabaraka wa taalar hañsé moraré óilde ki ziyata keéngori óilde ki goré de yían óilde ki daháiballa kiyólla óilde ki sual goijjé. Yíanor babote óilde ki duwá óilde ki rewayet asé. Uggwá rewayetor maze óilde ki Al-Hasan wa Qatada wa Ata Al-Khurasani wa Ibn Jurayj, itará óilde ki boyan gorédde óilde ki hondilla, hóde كان سبب هذا السؤال من إبراهيم عليه السلام أنه مر على دابة ميتة. Ulama ókkol, ei mufassirine hazarat ókkol itará boyan formadde, hóde Ibrahim aláihis salatu wassalam eddin óilde ki doriyar hañsa báiyor óilde ki ki gorí zar, áñçiyor óilde ki zar. كانت جيفة حمار بساحل البحر. Acanak óilde ki tañí óilde ki doriyar hañsattú óilde ki áñçiyoré zadde eçe dekédde hondilla uggwá óilde ki mora óilde ki gada Doriyar hásar mazé, sáhilul baharor mazé ki gorí táikke, fori óilde ki táikke. Imame Ata rahimahullah tañí óilde ki boyan formadde, hoóde, وهذا في بحيرة طبرية. Buhaira Tabariya, Tabariyar óilde ki ziyán óilde ki doriya asé. E doriyar óilde ki hásar mazé, Tabariyar óilde ki doriyar óilde ki hásar mazé Ibrahim alaihissalatu wassalam óilde ki kintu guzoriyóre zadde ere dekédde hondilla, uggwá mora óilde ki gada óilde ki yían mazé doriyar hásar mazé óilde ki foijjé óilde ki asé. فرآها وقد تؤذئها دواب البحر والبر، فكان إذا مد البحر جاءت الحيتان ودواب البحر فأكلت منها، فما وقع منها يسير في البحر. Ibrahim alaihissalatu wassalam zettót mazé óilde ki Tabariya óilde ki baharor óilde ki doriyar hásatte óilde ki zettót mazé óilde ki áñçiyóre óilde ki zar, saádde óilde ki uggwá mora gada óilde ki foijjá, mora gada íba óilde ki dehónor baade Ibrahim alaihissalatu wassalam ekkená gorí óilde ki yían mazé óilde ki thoijjé, saádde étor mazé óilde ki doriyar óilde ki gour ókkol óilde ki aiyére, zuar óilde ki aiyére, fanir fúañre fúañre óilde ki mas ókkol óilde ki aiccé, mase aiyére baade óilde ki e mora gada íbatte óilde ki gusto ókkol óilde ki siri siri óilde ki ítara óilde ki hár. Doriyar mase óilde ki kessú siri siri óilde ki hár, ar kessú óilde ki siri siri óilde ki hádde, kintu baade óilde ki hoçé doriyar fanir mazé óilde ki báiyore óilde ki zargói. أحبتي في الله، إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore étor mazé hoódde hondilla, قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore étor mazé hukum dedde, hoóde, ó añár óilde ki Ibrahim, hoóde tuñí óilde ki sairgwá óilde ki ki lo, toir lo, sairgwá óilde ki one faik óilde ki lo tuñí. Tuñí hoóde ki lo, sairgwá óilde ki faik óilde ki lo. E sairgwá faik ínore فصرهن إليك. Ínore óilde ki fóor ókkolore óilde ki áñri áñriyóre baade óilde ki ínore milai félo. Yar baade óilde ki gusto ókkolore, fottí uggwá óilde ki faikor óilde ki gustore tukura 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 goríyore baade óilde ki ín bekkúnore ki gorí félo, milai félo, ín bekkúnore hólat maki félo tuñí. Allah tabaraka wa taala keéngorí óilde ki morare óilde ki ziyata gorí fare dé, yián Ibrahim alaihissalatu wassalamore óilde ki deháibolla, ahibbati fillah. Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore hukum dedde, zettót mazé óilde ki Ibrahim alaihissalatu wassalame, ó Allah, morare óilde ki keéngorí óilde ki ziyata goros dé yián tui añáre ekká gorí óilde ki dehá sana. Eén zettót mazé óilde ki hoiyé, Allah taala óilde ki Ibrahim alaihissalamore hoódde, فخذ أربعة من الطير. Ó Ibrahim, hoóde tuñí sairgwá hoóde ki lo, faik lo. Mufassirine hazrat ókkole one sairgwá faik inor mutaallik óilde ki muktalif óilde ki rewayat ókkol óilde ki hoiyé, ere bútore óilde ki uggwá óilde ki muiyór, tawus, baade óilde ki ar uggwá óilde ki gurab, one hawwa, ar uggwá óilde ki dik, baade óilde ki ar uggwá óilde ki hamama, sairgwá, ar ek rewayator mazé óilde ki nasar, endilla bahar hal, sairgwá óilde ki faik loibálla bóliyore Allah tabaraka wa taala Ibrahim alaihissalatu wassalamore ki goijjé, hukum óilde ki goijjé. Tóile aró hoiyé dé hondilla, ó Ibrahim, e sairgwá óilde ki faik ín óilde ki loiyóre, baade óilde ki tuñí ínore óilde ki zaba gorí, baade óilde ki sairgwár óilde ki lou zin asé, hún zin asé, ínore óilde ki jama gorí feliba, louwar ódde jama gorí feliba, hólat molot ói zagói fán. Yar baade ínore óilde ki zin rica ókkol asé, fóor ókkol óilde ki asé, ínore súli baade ínore ki gorí feliba, jama gorí feliba. Yar baade óilde ki gusto, fottí uggwá faikor óilde ki gustore tukura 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 goríyore, ar mattó óilde ki sairó faikor óilde ki, one gusto ínore ar mattó óilde ki uggwá, one kessú jinisor mazé loi, uggwá deccor mazé loiyóre, uggwá zorfor mazé, bortonor mazé loiyóre, baade óilde ki ínore ar mattó milai feliba. Take ibá óilde ki, one folanar gusto, ibá óilde ki folanar gusto, ibá óilde ki faikor gusto, ibá óilde ki hoitoror gusto, ibá óilde ki kurar gusto, baade óilde ki ibá óilde ki moyuror gusto. Endilla óilde ki jinis ín óilde ki, one ki no táfan, emtiyaz óilde ki no táfan, bekkún óilde ki mili zagói fán. Hoóde endilla bekkúnore óilde ki milanor baade, hoóde ki goríba? ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Hoóde íinoré ar mattá fottí eggúa faáror maze óilde ki borat gorí gorí ar óilde ki faáror uottú óilde ki engori ki gorí diba, tuñí óilde ki óne félai diba, tuñí faáror uore óilde ki cíçi diba. Ahibbati fillah, tafsiror maze óilde ki aiyé de, على كل جبل, ibáttu óilde ki murad óilde ki arba óne jibal. Sairgúa óilde ki jibal óilde ki murad. Mane uttor doin, fuk fosim, sairgúa óilde ki faáror maze, hoóde tuñí ki gorí diba, e gusto íinoré óilde ki, baade óilde ki, oddók, mane juz juz goríyore, kessú hissá hissá goríyore, baade óilde ki faáror maze óilde ki cíçi diba. Ar uggúa rewayetor maze ahibbati fillah endilla asé né, faár óilde ki háñtto óilde ki faár. Sab'atu óilde ki, mane jibal, mane háñtto óilde ki faáror maze, hoóde e faáror maze kessú, e faáror maze kessú, e faáror maze kessú. Endilla goríyore óilde ki faáror uore óilde ki zaiyore, baade óilde ki faáror uore óilde ki e gusto íinoré óilde ki ki gorí diba, mane tuñí óilde ki, mane félai diba. Yar baade zaiyore hoóde ki goríba? ثم ادعهن يأتينك سعيا. Rewayetor maze ahibbati fillah aiyé de hondilla, Allah tabaraka wa taala Ibrahim aláihis salatu wassalamoré óilde ki cíkai diyé de, hoóde tuñí óilde ki e sairó óilde ki faikor, ziín óilde ki holla asé, matá óilde ki asé, tuñí óilde ki buzí faro fán, siní faro fán, sairó óilde ki, mane faikor óilde ki holla ziín asé, íin óilde ki tuáñr hátor maze óilde ki rakíba. Tuáñr hátor maze óilde ki rakonor baade, faáror uore óilde ki cíça cítta gorí óilde ki sairgúa faár, yáto óilde ki háñtto faáror maze óilde ki tuñí e gusto íinoré óilde ki cíça cítta gorí óilde ki, mane ki gorónor baade óilde ki tuñí óilde ki félai donor óilde ki baade, yar baade óilde ki tuñí ek zagar maze óilde ki tíyaiyore, ثم ادعهن يأتينك سعيا. Hoóde tuñí íinoré óilde ki nam dóri dóriyore, أيها الطاووس, mane, أيها الديك، أيها الحمامة، أيتها الحمامة. Hoóde engori gorí óilde ki nam dóri dóriyore, hoóde ítarare, mane dhak mariyore óilde ki hoibá de hondilla, قم بإذن الله، أيها الطاووس، قم بإذن الله، أحي بإذن الله. Allar hókume óilde ki tui óilde ki ziañta ói zagói. Óilde ki, mane, dik, tui óilde ki Allar hókume óilde ki ziañta ói zagói. Óilde ki hamama, óilde ki hoitor, tui óilde ki Allar hókume óilde ki ki ói zagói, ziañta óilde ki ói zagói. Hoóde endilla gorí óilde ki tuñí, mane, قم بإذن الله, e hoiyóre óilde ki ek ek zonor óilde ki nam dóriyore, baade óilde ki tuñí zettór maze óilde ki tuñí dhak mariba, ítarar óilde ki ziañta óibolla, Allar hókume ziañta óibolla zettór maze óilde ki tuñí dhak mariba, يأتينك سعيا. Hoóde ítara duñri duñri, duñri duñriyore, baade óilde ki tuáñr mikká óilde ki aái zaibogói. Ahibbati fillah, rewayetor maze óilde ki aiyé de, Ibrahim aláihis salatu wassalam, zettór maze óilde ki ek zagar maze óilde ki tíyaiyore, zettór maze óilde ki dhak maijje, e faik íinor óilde ki tuyur, íinor óilde ki nam dóri dóri zettór maze óilde dhak óilde ki maijje, baade óilde ki Allar hókume, baade óilde ki Allar ízine, baade óilde ki gustor boitta gusto, háñddir boitta óilde ki háñddi, lour boitta lou, ricor boitta, ane fóoror boitta óilde ki fóor, ekkán, ekkán, ekkán aiyóre, baade óilde ki, ze Ibrahim aláihis salatu wassalamor hátor maze óilde ki faik ókkolor óilde ki holla accíl, ínor maze aiyóre, zar yían óilde ki tarére, zar yían óilde ki tarére, zar hissá óilde ki tarére, aái aiyóre baade óilde ki lagiyóre, baade óilde ki ar mattá óilde ki ziañta óiyore, Ibrahim aláihis salatu wassalamor óilde ki hátor maze óilde ki ói giyói. Tóile Allah tabaraka wa taala yar baade Ibrahim aláihis salatu wassalamore hoódde hondilla, واعلم أن الله عزيز حكيم. Ó añárar óilde ki nobi Ibrahim, yián yakin goró de, yián óilde ki biccác goró de óilde ki hondilla. Becók añí Allah tabaraka wa taala aziz, أي غالب على كل شيء, hár jinisor uore óilde ki galeb, ar óilde ki hakim, añí Allah tabaraka wa taala óilde ki hikmot wala. Añí Allah tabaraka wa taalattú óilde ki kudrot óilde ki asé, takot óilde ki asé. Añí Allah taala óilde ki hár jinisor uore óilde ki galeb. Tóile añí, mane, manúic óilde ki moronor baade, endilla óilde ki insán adde jinnat, jandar ókkol óilde ki moronor baade, añí Allah tabaraka wa taalattú óilde ki ar mattá dubara óilde ki kiyamotor baade, ítara óilde ki ziañta goríballai, añí Allattú ki asé, takot óilde ki asé. Ikhwatal iman, ahibbati fillah, aziz báiyain ól, talib elóm báiyain ól, e ayat ibár zoriya yián óilde ki onora añárattú óilde ki yakin edde biccác óiye de hondilla. Allah tabaraka wa taala moutor baade óilde ki onora añárare aramot óilde ki ziyata óilde ki goríbo de yián ore. Allah taala óilde ki Ibrahim aláihis salatu wassalamore duniyar maze táite, háyat óilde ki táite, murdare kengori óilde ki ziyata óilde ki gore de, yián óilde ki Allah tabaraka wa taala Ibrahim aláihis salatu wassalamore óilde ki dahái diye. E kissa yián Allah tabaraka wa taala Suraye Bakarar maze óilde ki, mane, aniyore óilde ki, onora añárare óilde ki, dahái óilde ki diye, taki añárattú e jinis yián ore yakin edde biccác óilde ki aiyé fán, iman óilde ki aiyé fán. E hétolla bóliyore ahibbati fillah, Ahle Sunna wal Jamaa, tamam musolmanor, tamam óilde ki muminin ókkolor, yián óilde ki akida edde óilde ki biccác de, Allah tabaraka wa taala onora añára bekkúnore kiyamotor baade aramot óilde ki, moutottú óilde ki, aramot óilde ki, ziyata óilde ki goríbo. Yián ore óilde ki onora añárattú ki asé, fakka óilde ki iman asé. Ahibbati fillah, Allah tabaraka wa taala Kurane Kerimor maze aró uggwá óilde ki endilla óilde ki kissa óilde ki boyan goijje. Ze kissar maze Allah tabaraka wa taala boyan formadde, أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Ahibbati fillah, e ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala murdar óilde ki ziyata goríballa bóliyore Allattú óilde ki kudrot asé de, yiánor arekkán óilde ki kissar óilde ki boyan goríyore hoódde, hoódde, ó insán, ó óilde ki akolmon óilde ki insán, ó kissar mikká ekkána goríyore, ó manúiccár mikká óilde ki ekká gorí óilde ki báfa sinta óilde ki gorí so. الذي مر على قرية, ze manúiccá óilde ki ekkán qaryatin, ekkán óilde ki bosti óilde ki, bostittú óilde ki guzori óilde ki giyé, وهي خاوية على عروشها, hoódde ze bostigán óilde ki bilkúl óilde ki wairana óilde ki ói giyé goi. Ze bostiganor gór ókkol óilde ki sal ókkol, mane baade óilde ki báñgi suriyóre baade óilde ki meçir maze óilde ki fori giyé goi. Guñça bosti ke bosti ki óilde ki wairan óilde ki ói giyé goi. Hoódde e manúic íbar óilde ki kissar mikká ekkána goríyore, ó akolmon óilde ki insán óilde ki ekkána gorí óilde ki báfa sinta óilde ki gorí so. Kissá yián zodi tuáñra zodi mane fúno dóite gile, kissá yián zodi tuáñra zodi, kissá yiánor mikká zodi tuáñra zodi báfa sinta zodi goró dóite gile, tóile tor maze Allah tabaraka wa taala kengori óilde ki murdar óilde ki ziyata gorí fare de, yián óilde ki tuáñrattú óilde ki buzar maze aibó. Ahibbati fillah, e ayator óilde ki tafsiror maze zaiyóre mufassirine hazrat ókkole óilde ki muktalif óilde ki rewayat óilde ki hoiyé, ére bútore óilde ki uggwá óilde ki rewayat óilde, alladhittú murad óilde ki Uzair aláihis salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala óilde ki Uzair aláihis salatu wassalamor óilde ki kissá óilde ki boyan gorédde hondilla. Tóile Uzair aláihis salatu wassalamor mutaallik óilde ki ulama ókkolor óilde ki ikhtilaf óilde ki asé. Baadul ulama ókkole hoódde hondilla Uzair ibá óilde ki Allar óilde ki uggwá nobi. Ar baaz ulama ókkole hoódde hondilla Uzair aláihis salam ibá óilde ki nobi no, bolke óilde ki rajul saleh, uggwá óilde ki bála manúic, Bani Israilor uggwá óilde ki bála manúic. Bani Israilore Allah tabaraka wa taala beca beci óilde ki neyamot ókkol óilde ki diyé, beca beci óilde ki ehsán korom ókkol óilde ki goijjé. Kintu yar baade óilde ki Bani Israil itará hár woktor maze óilde ki Allah tabaraka wa taalar óilde ki naformani, endilla óilde ki Allah subhanahu wa taalar óilde ki hukumor óilde ki tamil gorar maze, mane itará óilde ki taksir gorar maze óilde ki itará ki accíl, age óilde ki accíl. Zettót maze óilde ki Bani Israil Allar naformanir maze zettót maze óilde ki murtakib ói giyé goi, Allah tabaraka wa taala Bani Israilor uore óilde ki Bukte Nasor óilde ki badcáre Allah taala ki gorí diyé, mane musallat óilde ki gorí diyé. Ze Bukte Nasor óilde ki badcáye ítarar, mane e Bani Israilor beca beci óilde ki morot fuain, maiyafuain, gura fuain, juwan ókkol beca beci óilde ki kotle am óilde ki goijjé. Kotle am óilde ki gorónor baade e woktór maze óilde ki ítara Baitul Makdisor óilde ki dháke goríyore óilde ki Bani Israil ítara óilde ki tákito. Baade óilde ki ítarar bosti yián óilde ki Baitul Makdisor óilde ki hoddúr dur óilde ki abad óilde ki accíl. E Bani Israil zettót maze óilde ki Allah tabaraka wa taalar naformani óilde ki cúru goijjé, Allah taala óilde ki ítarare, ítarar uore Bukte Nasor óilde ki badcá, zalem badcáre óilde ki ki gorí diyé, musallat óilde ki gorí diyé. Ze zalem óilde ki badcáye ítarar uore óilde ki honó kisimor óilde ki rahám óilde ki no goré. Endilla goríyore óilde ki Bani Israil óilde ki kotle am óilde ki goijjé né, beci óilde ki manúic óilde ki ítarar manúic ókkol óilde ki kotol ói giyé goi. Ar ziín óilde ki tura mura óilde ki ziyata accíl, ítarar óilde ki Bukte Nasor óilde ki badcá, íbar óilde ki fouj ókkole baade óilde ki dóriyore óilde ki ítarare óilde ki loi giyé goi. Ítarare dóriyore loi zonor baade bout bosór foijjonto baade óilde ki ítarare óilde ki ziyólor maze óilde ki raikkíl. Yar baade óilde ki kessú wokto baade Allah tabaraka wa taalar óilde ki hukum loiyore baade óilde ki kessú manúic baade óilde ki Bukte Nasor badcá óilde ki eri diyé dé, eri bútore baade óilde ki Uzair alaihissalatu wassalam e tañre yó ki gorí diyé, eri óilde ki diyé. Uzair alaihissalatu wassalam óilde ki zalem badcár óilde ki hátottú óilde ki hálasi fonor baade zettót maze óilde ki tañí aramottú óilde ki Baitul Makdisor mikká nizor óilde ki bostir mikká nizor farar mikká zettót maze óilde ki wafes óilde ki aiyér. Tañíttú óilde ki uggúa óilde ki gadá óilde ki asé, tañí óilde ki uggúa gadá faiyé. E gadár uore óilde ki sowar óiyore, ar baade óilde ki hátor maze óilde ki kessú óilde ki enob, angur, gura gara óilde ki kessú óilde ki gula gala loiyore, baade óilde ki tañí nizor óilde ki bostir mikká óilde ki rowana óilde ki diyé. Aite, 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 zettót maze óilde ki tañí aiyore, e Bani Israil óilde ki abad accíl dé bosti fara yíanor, mane zettót maze óilde ki yían, zettót maze óilde ki aiyore foóñiccé goi. Saádde hondilla óilde ki fura bosti ke bosti óilde ki wairana. E fara yíanor maze, bosti yíanor maze honó insánor óilde ki namo nicán óilde ki nái. Honó óilde ki manúic nái, ar gór duar ókkol bekkún óilde ki báñgi sóri óilde ki foriyóre óilde ki giyé goi, ziyánor mutaallik óilde ki Allah tabaraka wa taala formai dé, "وهي خاوية على عروشها." Hóde e bosti yían, mane bosti yían óilde ki, ziín óilde ki gór, amara gór duar ókkol óilde ki accíl, iín bekkún óilde ki endilla óilde ki zumfori óilde ki báñgiyore óilde ki fore fán, endilla gorí óilde ki báñgi sóri óilde ki bekkún óilde ki wairan óiyore óilde ki fori táikke. Uzair alaihissalatu wassalam bostir óilde ki Bani Israilor abad accíl óilde ki fara yíanor óilde ki hálator óilde ki dekíyore beci óilde ki taajjub ói zai goi, beca beci óilde ki taajjub óiyore. Baade óilde ki manúic one nái, manúicor óilde ki honó nam zikir óilde ki nái. Baade óilde ki gura fara óilde ki wairana, e hálot óilde ki dekíyore Uzair alaihissalatu wassalam óilde ki taajjub óiyore óilde ki perecani óiyore. Baade óilde ki uggúa gastalar maze tañí óilde ki elam diyore óilde ki boiccé, etonor maze Allah tabaraka wa taalar dorbaror maze hoódde hondilla, "قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها." Mone mone óilde ki, ore hoódde óilde ki hondilla, "أنى يحيي هذه الله بعد موتها." E bostir óilde ki tamam manúic ókkol óilde ki bekkún óilde ki mori giyé goi. Fura fara óilde ki, mane wairana óilde ki ói giyé goi. E manúic iínore, e fara yíanore Allah tabaraka wa taala óilde ki hoóñtte óilde ki ziyata goríbo de, keéngorí óilde ki ziyata goríbo de. Yíanor maze tañíttú ekkán mane cók foida óiye dé hondilla, Allah tabaraka wa taalar hañsé ki goríbolla, sual goríbolla buliyore. Uzair alaihissalatu wassalam, "أنى يحيي هذه الله بعد موتها." E óilde ki farar bostir óilde ki manúic ókkol bekkún óilde ki moronor baade, itarar óilde ki Allah tabaraka wa taala hoóñtte ziyata goríbo de, keéngorí óilde ki ziyata goríbo de. E hotá hoór maze gastala óilde ki elam diye, Baade óilde ki nizor zibá gadá asé íbaré, mane baade óilde ki gasór maze óilde ki rosí loiyóre óilde ki bañdí raikké, baade óilde ki gula gala gín óilde ki tañí dháke óilde ki asé, gastola elam diyar maze, baade óilde ki tañí óilde ki gúmot fori giyé goi. E gúmor maze Allah subhanahu wa taala malakul mout óilde ki di felaiyóre Uzair alaihissalatu wassalamor ruúre óilde ki Allah taala óilde ki kobza óilde ki gorí felaiyé. Tóile yíanor mutaallik Allah tabaraka wa taala hoódde, فأماته الله 100 عام ثم بعثه. E hálotor maze Allah subhanahu wa taala 100 bosór foijjonto óilde ki morar hálotor maze óilde ki Uzair alaihissalatu wassalamore óilde ki rakí diyé. Gastola óilde ki elam diya hálotor maze Allah tabaraka wa taala Uzair alaihissalatu wassalamore bóle 100 bosór foijjonto óilde ki rakí diyé, 100 bosór baade, ثم بعثه, 100 bosór baade Allah tabaraka wa taala Uzair alaihissalatu wassalamore óilde ki ki goijjé, ziyata óilde ki goijjé. 100 bosór baade Uzair alaihissalatu wassalamore ziyata gorónor baade Allah tabaraka wa taala Uzairottu óilde ki fusár gorédde, قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Ó Uzair, hoóde tuñí óilde ki e hálotor maze, e morar hálotor maze óilde ki tuñí hotín foijjonto óilde ki accíla, gasór maze elam diyóre, óne tuñí óilde ki accíla de, e hálot ibár maze óilde ki tuñí hotín foijjonto óilde ki accíla. Uzair alaihissalatu wassalame Allah tabaraka wa taalare bóle hoódde hondilla, قال لبثت يوما أو بعض يوم. Ilahal alamin, Rabbal alamin, hoóde añí ek din yáto óilde ki adá din, endilla óilde ki morar hálotor maze óilde ki accílam deri. Allah tabaraka wa taala Uzair alaihissalatu wassalamore hoódde hondilla, قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Hoóde ó Uzair, tuñí óilde ki ek din adde adá din óilde ki tuñí óilde ki e hálotor maze accíla de, morar hálotor maze accíla de, en no. Allah tabaraka wa taala Uzair alaihissalatu wassalamore hoódde hondilla, قال بل لبثت 100 عام. Hoóde tuñí 100 bosór foijjonto óilde ki morar hálotor maze óilde ki tuñí óilde ki accíla. Ek din adde adá din no. بل لبثت 100 عام. 100 bosór foijjonto óilde ki tuñí óilde ki e hálotor maze óilde ki accíla. فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Hoóde tuñí ekkána goríyore tuáñr hánar mikká, ar baade óilde ki tuáñr óilde ki, mane fanir mikká tuáñr óilde ki asirat, zin óilde ki carab óilde ki asé, anguror óilde ki ze óilde ki carab óilde ki asé, hoóde tuñí óilde ki iínor mikká, hoóde tuñí ekkána gorí óilde ki nozor gorí soó sai. لم يتسنه. Allah tabaraka wa taala Uzair alaihissalatu wassalamore óilde ki nizor kudurotor óilde ki zahér goríbolla, daháibolla hána íinore, Uzair alaihissalatu wassalame anguror óilde ki ze óilde ki corbot óilde ki banaiyé íinore, mane Allah tabaraka wa taala borabor gorí óilde ki rakíyore óilde ki diyé. Honó kisimor óilde ki gula gala íin óilde ki hóraf no, hána finor óilde ki honó jinis óilde ki hóraf óilde ki no. Uzair alaihissalatu wassalam gasór maze óilde ki elam diyóre neiththé de, yar agottú óilde ki gula gala íin, corbot íin, zendilla hálotor maze óilde ki accíl, 100 bosór baade yó ódode e hálot íbar maze óilde ki táa giyé goi. Allah tabaraka wa taala íinoré óilde ki fosai no fele. Uzair alaihissalatu wassalamor óilde ki hánare, carabore óilde ki Allah subhanahu wa taala óilde ki fosai óilde ki no fele. Zendilla óilde ki tottaza óilde ki accíl, endilla óilde ki tottaza óilde ki rakí diyé. Yar baade, وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Allah tabaraka wa taala, ahibbati fillah, nizor kudrotore zahér goríyore Uzair alaihissalatu wassalamore hoódde, ó Uzair, فانظر إلى حمارك. Tui tor gadár mikká ekká goríyore saá, saá na. Saádde gadá mora gusto óilde ki, goliyóre óilde ki, meçiyóre óilde ki, hábaraiyé, fusfussa óilde ki, háñddi baade gadár óilde ki ar honó kessú nái. Allah tabaraka wa taala nizor kudrotore óilde ki zahér goríbolla Uzair alaihissalatu wassalam zin óilde ki hána fina loil, Hána fina iínoré Allah tabaraka wa taala torotaza rakí diyé. 100 bosór baade yó de endilla torotaza óilde ki rakí diyé. Walakin moraré keéngorí óilde ki ziyata gorí fare de, murdaré keéngorí óilde ki ziyata gorí fare de, yián daháibolla bóliyore Uzair alaihissalatu wassalamor zibá óilde ki gadá óilde ki accíl, ze gadár óilde ki gasór maze rosí diyore óilde ki bañdí rakíl, e gadá ibá óilde ki mori giyé goi, gadá ibár óilde ki gusto, lo, one sam iín bekkín óilde ki meçiye háiyore óilde ki hótom gorí felaiyé. Sirif óilde ki one gadár óilde ki zibá óilde ki ezam asé, háddhi asé, háddhi gán óilde ki Allah tabaraka wa taala engorí óilde ki rakíyore óilde ki diyé. Allah tabaraka wa taala Uzairore hoódde hondilla, "وانظر إلى حمارك." Ó Uzair, tuáñr óilde ki gadár mikká óilde ki ekka gorí óilde ki só. Tóile óilde ki tuñí óilde ki buzí faribá. Añí Allah tabaraka wa taala tuáñre 100 bosór foijjonto óilde ki moutor hálotor maze óilde ki rakkílam de. Hóde añí yián kiyólla goijjí né? "ولنجعلك آية للناس." Hóde añí tuáñre, mane, manúicor muúntu óilde ki uggúa aya, uggúa óilde ki nicáni, uggúa óilde ki dolil óilde ki banaibálla. Hóde añí tuáñre óilde ki e hálotor maze óilde ki goijjí de. Yar baade Allah tabaraka wa taala, ikhwatal iman, Uzair alaihissalatu wassalamore hoódde hondilla, "وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما." Hóde, ó Uzair, tuñí óilde ki háddhir mikká óilde ki só, e háddhi íinore óilde ki añí ar mattó óilde ki, ze óilde ki mora gadá óilde ki fori táikke, háddhi baade óilde ki ar kessú óilde ki nái, íbar óilde ki háddhire añí keéngorí óilde ki zaga bazaga óilde ki zura di, ar mattó óilde ki ثم نكسوها لحما, ar mattó óilde ki keéngorí óilde ki íbar gar maze háddhir uottú óilde ki laham, gustor óilde ki añí óilde ki finá di, gusto sam íinore óilde ki añí óilde ki berai di. Hóde yiánore óilde ki saiyó. Ikhwatal iman, ahibbati fillah, Allah tabaraka wa taala zettót maze e mora gadá íbare óilde ki, mane, ziyata óibolla bóli ki goijjé, hókum óilde ki goijjé. Kum, mane, bi izni, añár hókum óilde ki, ó mora gadá óilde ki, tui óilde ki ziyata ói zagói, e zettót maze óilde ki hókum óilde ki goijjé. Uzair alaihissalatu wassalamor óilde ki sugór óilde ki sámme, baade óilde ki ek ek óilde ki gustor tukura ókkol, baade óilde ki endilla óilde ki théng, mane holla, matá, baade óilde ki endilla óilde ki, mane gusto, samra, ekkán, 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 ekkán aiyóre, baade óilde ki, e óilde ki mora gadá íbar maze aiyóre óilde ki lagi giyé goi, zura lagi giyé goi, yar baade óilde ki essát baade saat de, ziyata óiyore, baade óilde ki gúraye zendilla óilde ki hín hína, endilla gorí óilde ki gúrar awas loiyóre, baade óilde ki Uzair alaihissalatu wassalamor óilde ki muúntu óilde ki pec ói giyé goi. Tóile ikhwatal iman, فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. فلما تبين له, zettót maze óilde ki Uzair alaihissalatu wassalam óilde ki e jinis yiánore zettót maze óilde ki suk dahá zettót maze óilde ki deikké, Allah taala óilde ki tañre 100 bosór foijjonto óilde ki mora hálotor maze rakónor baade ar mattó óilde ki íbare óilde ki ziyata goijjé. Tañre ziyata gorónor baade tañr óilde ki hána fina ziín asé íinore óilde ki hóraf no goré, borabor torotaza óilde ki raikké. Ar mattó óilde ki gadáre óilde ki ore mout donor baade gadá íbare óilde ki ar mattó óilde ki Allah tabaraka wa taala ar mattó óilde ki ziyata gorí zettót maze óilde ki daháiye. Hóde فلما تبين له, zettót maze óilde ki Uzair alaihissalatu wassalam óilde ki suk dahá zettót maze óilde ki jinis yián deikké, Allah tabaraka wa taala re hoódde hondilla, قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Hóde, ó Allah, añáttu yián furafuri biccác óiye de hondilla, furafuri yakin óiye de hondilla. Becók óilde ki tuñí على كل شيء قدير. Tuñí Allah tabaraka wa taala hár jinisor uore ki rakó, kudrot óilde ki rakó. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala Qurane Karimor aró beca beci óilde ki zaga ókkolor maze Allattú moutor baade óilde ki ziyata goríbolla bóliyore kudrot asé de hotá yián one boyan goijjé de endilla beca beci óilde ki zaga ókkol óilde ki asé. Tóile muktasar óilde ki hotá, tamam musolmanor óilde ki akida óilde biccác óilde Allah tabaraka wa taala kiyamotor baade tamam insán adde jinnatore ar endilla tamam jandar ókkolore óilde ki ar mattó óilde ki dubara nafka saniya dusra óilde ki fú donor baade Israfil alaihissalatu wassalam suror maze Dusára óilde ki fú donor baade Allah tabaraka wa taala bekkúnore ki goríbo, ziyata óilde ki goríbo. Ei yián óilde ki muminin ókkolor baade óilde ki musolmanor óilde ki akida. Walakin yar hélafor maze zaiyóre oinno oinno óilde ki adiyan ókkol, oinno oinno óilde ki mazhab ókkol, mane ítarattú óilde ki ei yiánor mutaallik óilde ki muktalif óilde ki akida ókkol óilde ki asé. Hás gorí óilde ki mushrikine Makka ókkol, ítarattú óilde ki ítarar akida óilde, mane moutor baade óilde ki Allah subhanahu wa taala añárar óilde ki ar moto óilde ki ziyata no goríbo. Moutor baade óilde ki añára ar óilde ki ziyata no óiyum. E hotálla buli ere mushrikine Makka ókkole daiman e hotá hoitó, "أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون." Hóde añára óilde ki moronor baade añárar háñddi ókkol óilde ki fusfussa ói zaibogói, baade háñddi baade kessú óilde ki no táibo de, yar baade óilde ki ar moto óilde ki añára dubara óilde ki ziyata óiyum né? Endilla beca beci óilde ki zaga ókkolor maze Allah tabaraka wa taala mushrikine Makka ókkole moutor baade óilde ki ziyata óibo de yián óilde ki inkar goré de hotá yián Allah tabaraka wa taala Kurane Karimor óilde ki beca beci óilde ki zaga ókkolor maze óilde ki boyan goijjé de asé. Endilla ahibbati fillah, ehónor zomanar maze yó oinno oinno óilde ki dormo óilde ki manoiya ókkol, Islam baade oinno oinno óilde ki mazhab manoiya ókkol, dormo óilde ki manoiya ókkolor muktalif kisimor óilde ki akida óilde ki asé. Ere bútore óilde ki hodún óilde ki mazhab manoiya ókkol, hás gorí óilde ki hunudor Hindu ókkolor óilde ki akida óilde, mane ítara hoóde hondilla, mane manúic óilde ki mori zonor baade, mane ar moto óilde ki íba zodi ekkán bála ham gorí giyé de tákile íba aró uggwá óilde ki bála insan boniyóre óilde ki duniyar maze óilde ki aibó. Ar zodi óilde ki hóraf ham goille baásotor maze kuttar cokol boniyóre óilde ki aibó, baade óilde ki ar hodún óilde ki bilar cokol boniyóre aibó, ar hodún óilde ki unduror óilde ki cokol boniyóre óilde ki aibó. Endilla óilde ki muktalif kisimor óilde ki bura óilde ki akida ókkol óilde ki raké, mane ziínoré Allah subhanahu wa taala batel óilde ki hotá, batel óilde ki koul, batel óilde ki ítarar óilde ki akida de, e hotá iín óilde ki Allah tabaraka wa taala Kurane Karimor óilde ki beca beci zaga ókkolor maze óilde ki bil adilla óilde ki boyan goijjé. Allah taala e hotá óilde ki boyan goijjé de óilde ki hondilla, añí Allah tabaraka wa taala ba'da yaumil qiyama, duniya yiánor óilde ki fana goronor baade, foila nafkhatul ular maze duniya yiánoré Allah taala óilde ki fana gorí felibo, hótom gorí felibo Allah tabaraka wa taala. Yar baade zaiyóre óilde ki nafkhatus saniya, mane dusára óilde ki zibá Israfil alaihissalatu wassalame suror maze óilde ki fú dibo, íbar maze óilde ki tamam insan adde jinnatore ar tamam jandar ókkol óilde ki ar moto óilde ki hoborot óilde ki Allah taala óilde ki ziyata óilde ki goríbo. Yiánoré Allah tabaraka wa taala hoiyé de, "قل بلى وربي لتبعثن." Ó nobi, tuñí, mane e hotá tuáñr Robor óilde ki halaf gorí, tuáñr Robor óilde ki són goríyore e hotá hoó de hondilla tarare, mushrikine Makka ókkolore, "لتبعثن ثم لتردن." Mane añí Robbul Alamin hámaka hámaka ítarar óilde ki ar moto óilde ki baas goijjóm, ar moto óilde ki ihya óilde ki ítarare hámaka óilde ki goijjóm añí. Ítarare koborottú óilde ki hámaka óilde ki añí ziyata óilde ki goijjóm. Ziyata goronor baade ítarare óilde ki ar moto óilde ki maidane hácoror maze óilde ki joma goríyore, ítara duniyar maze ki bála amol goijjil, ki bura amol goijjil, iínor babot óilde ki añí bekkún óilde ki hisab kitab óilde ki goijjóm. Tóile ikhwatal iman, onora añára muminin, musolman, onora añárattú óilde ki yián furafuri óilde ki iman, furafuri óilde ki biccác, furafuri óilde ki akida raká foribó de hondilla, tamam insan adde jinnatore, ar baade óilde ki tamam jandarore, Allah taala óilde ki moutor baade ar moto óilde ki ziyata goríbo. Ar ziyata goron yián uore Allattú ki asé, kudrot óilde ki asé, zendilla óilde ki yar agor kissú ayator zoriya óilde ki onora buzí faijjó. Allattú ki asé, kudrot asé, morare ziyata goríbolla, zendilla Ibrahim alaihissalatu wassalamore deháiye, zendilla Uzair alaihissalatu wassalamore óilde ki deháiye. Allattú beci óilde ki kudrot asé, morare óilde ki ziyata goríbolla. Yar baade óilde ki onora añára bekkúnore Allah tabaraka wa taala hácoror moidanor maze ki goríbo, joma goríbo, koborottú óilde ki tulonor baade, mane ki amol goijjílam duniyar maze, ki amol goijjílam, yiánor babote Allah tabaraka wa taala ki goríbo, sóal óilde ki goríbo, fusár óilde ki goríbo. E hotálla buli ere ahibbati fillah, duniyar maze óilde ki háyat tákite nek amol goró, baade óilde ki imanore óilde ki mozbut óilde ki goró, nek amol óilde ki goró, Allar naformanittú, Allar naras ódde endilla jinisottu óilde ki dure óilde ki táko. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze óilde ki boyan formaiye, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله." Tuáñrar bútore salak manúic óilde ki uba, zibáye óilde ki nizor nofsore óilde ki sini faijje, وعمل لما بعد الموت. Moutor baade ekkán óilde ki, lamba óilde ki zindigi asé de, ziyánor óilde ki intiha nái, furoni óilde ki nái. Moutor baade óilde ki Allah taala óilde ki dubara hácoror moidanor maze óilde ki joma goríbo de. Yá, entú lóti óilde ki cúru goríyore lamba óilde ki zindigi. Yían óilde ki ar hótom óni nái. إما الجنة وإما في النار. Yáto jonnotor maze, yáto óilde ki jahannamor maze. Tóile ahibbati fillah, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Tuáñrar bútore salak manúic óilde ki uba, zibáye óilde ki moutor óilde ki toiyari goijjé. Moutor baade óilde ki lamba zindigi asé de yíanolla óilde ki toiyari goijjé. E manúic íba óilde ki bekkúnottú bára óilde ki salak manúic. والعاجز من أتبع نفسه هواها. Ar óilde ki bekuf manúic, bedom manúic uba, zibáye óilde ki nofsor óilde ki ittiba goijjé, hahicator óilde ki ittiba óilde ki goijjé, وتمنى على الله. Mon mozin soliyóre, baade óilde ki Allah subhanahu wa taalar uore óilde ki tamanna ókkol, aca ókkol óilde ki raikké. Hoóde manúic íba óilde ki bekkúnottú bára óilde ki bekuf manúic. E hotálla bóli ere ahibbati fillah, añára imanoré óilde ki fakka goijjúm. Aziyar dorosor zoriya óilde ki, yián óilde ki, onorá añára óilde ki, yakinate biccác goijjúm de hondilla, becók Allah tabaraka wa taalattú murdaré óilde ki ziyata gorónor ki asé, kudrot asé. Ar fore fore Allah tabaraka wa taala tamam insanate, jinnatore, ar tamam jandar ókkolore kiyamotor baade duniya yián fana gorónor baade wokto mukorror uore bekkúnore ar mota ki goríbo, ziyata óilde ki goríbo. لتبعثن, tuáñrare óilde ki baas gora zaibo. Yani إحياء الموتى من القبر. Mane koborottú óilde ki mora ókkolore bekkúnore óilde ki ziyata gora zaibo. Yar baade óilde ki hácoror moidanor maze óilde ki joma gorí, mane dola goríyore baade óilde ki hisab kitab óilde ki gora zaibo. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. Mane mizan kaim goríbo Allah taala, insafor falda óilde ki kaim goríbo. Mane manúicor óilde ki amol ókkolore Allah taala óilde ki mafibo. Mane, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Bála zarra borabor zodi bála amol goille yián óilde ki, mane faiba, ar zarra borabor zodi bura amol goille yián óilde ki faiba. E hotálla bóli ere ikhwatal iman, añára óilde ki yián akida, yián óilde ki biccác mozbut rakíyum de hondilla, becók Allah taalattú óilde ki murdare ziyata gorónor ki asé, kudrot óilde ki asé, ar baade óilde ki onorá añára bekkúnore, mane kiyamotor baade onorá añára bekkúnore óilde ki koborottú Allah taala óilde ki ziyata goríbo, ar baade óilde ki hácoror moidanor maze óilde ki onorá añára bekkúnore óilde ki joma goríbo. Yiánor fakka fakki óilde ki iman, biccác, mane rakíyore baade óilde ki nizor zindigire Allah taala óilde ki kobul goré de, endilla gorí óilde ki salaibálla bóli ere bekkúne óilde ki kucíc goríba. Allah tabaraka wa taala hoiya de funaiya bekkúnore óilde ki toufik douk. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.